Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ Kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahel ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa, ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, anabi Isufu. Ali Mawla, Ali Mawla, Ali Mawla, Ali, Ali Mawla, Ali Mawla, Ali Mawla, Ali. من كنت مولاه فهذا علي مولاه، من كنت مولاه فهذا علي مولاه. اللهم Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجز وطهرهم تطهيرا. قال الحكيم في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وإترتي أهل بيتي، ما إن تمسكتم بهما لن تدلوا من بعدي أبدا. صدق رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم. تپار نگان ناوني قدرت جبارنا ننعم گهند شنگا وان تتي وتتي نيفلي كتتي علافي كتوم ننتي إيكو كتي لعم نتتو تكرم كيرا. الحمد لله رب العالمين. Ka ti zaŋdi lala fursa ŋɔ suuri na gaŋ Naawuni ti banima ti manima ti talahanim ban daŋ ti kiyama n duma Naawuni din bi saani Naawuni niŋ ba rahama n duma Naawuni zɔn ba nam bɔɣu. Lala n nyɛli ka ti suuri na gaŋ Naawuni ban ka alaafee yoma ni katiŋa Naawuni ti ba alaafeya di mi ban mali alaafee ŋɔ Naawuni pahi n ti alaafee Naawuni niŋ lala titi. Ka ti zaŋdi lala fursa ŋɔ n suuri na gaŋ Naawuni n yabinima n da alifa kpamba Naawuni dab gahinda n duma Naawuni yon ya san yo viɛlli ti paɣaya n duma Naawuni pahaya annabi daraja annabi da albarka na annabi haske. Lala n nyɛli ka ti suuri na gaŋ Naawuni n ba nima n ma nima Naawuni o sɔŋya ni o sɔŋsim Naawuni sɔŋmiya Naawuni sɔŋmiya. Lala n nyɛli ka ti suuri na gaŋ Naawuni nanima yi ʒiri ʒili Naawuni sɔŋmiya. Limama nima na n pahaya mustajaba afa nima khasatan ban niŋdi tafsiri goli ŋɔ ni n duma Naawuni o niŋ ti yino kam zaa ka tari suŋ ka ti yɛli din tuhi Naawuni niŋ ti yino kam zaa ha lala zuɣu suŋ. Lala n nyɛli ka ti suuri n duma Naawuni Gana gomnanti Naawuni gulli titi bun yɛn gbaai shɛli ka di leegi lɛbigimsim ka tingbani maa chaŋ tooni ka sokam zaa ha bukaata mali n duma Naawuni baligimli tiba Naawuni o guliba ni o gulibu Naawuni sɔŋba ni o sɔŋsi. Khasatan ti talahi ti mabia His Excellency the Vice President of the Republic of Ghana Alhaji Dr. Mahmudu Bawumia Naawuni sɔŋma Naawuni mali maa bukaata ti paɣaya mabihi tin suura aduwa tiro maa talahi n nyɛla domin. Yi nya television maa ni yaari tafsiri yoma ni katiŋa ka niriba diri di daanfaani maa, ŋuni n-ku ariziki ka lala maa niŋ maa. Daadam di sinsi ka ti gba leei bilichinnima. Niri yi kpi a kpibu, o kpibu yi zani ka a ku tooi kpi n-ti o, ka a liɣi ti o, ka a gba fɛnti ti o. So ti ni suhiri adua tiri o ŋɔ, talahi n-nyɛ li, bilichintali m-bala maa. N Duuma Naawuni sɔŋmi Vice President Doctor Mahmudu Bawumia ti paɣiya. A mali maa bukaata, domin di gbunni nyɛla o bukaata yi mali, Ghana zaaha bukaata ni mali. Naawuni niŋ lala ti ti. Mabihi, lala n-nyɛli, media houses maa, TV ni radio nim ŋɔ, yi be jihadi ni, yi management, yi mashina nim maa, yi zaa yino kam zaaha ŋun mali nuu di puuni, di suhuri n Duuma Naawuni, yi mini yi mashina nim maa Naawuni gulinya, Naawuni sɔŋmiya ni o sɔŋsim. Shɛba n ku ariziki ka lala maa niŋ maa, ti bɛ n tooi booni yuya maa zaa, din beni nyɛla n Duuma Naawuni mi yino kam, ŋun kam ku ariziki Ka aliheri ŋɔ tooi chani ŋɔ maa, n Duuma Naawuni nyɛya Naawuni yɔn ya sanyo viɛlli, ka yɛligi ya ariziki n-niŋ alibarika niŋ di ni. Yi ku ariziki, n Duuma Naawuni, o yɔn ya sanyo viɛlli dunia ni ni laahira. Naa malimi ti mini ya zaaha bukaata m mabihi. Lala n-nyɛ li ka n zaŋdi fursa maa suhiri na gaŋ Naawuni n karimbihi taba. Naawuni tim ti baŋsim din galisi ka mali alibarika. N Duuma Naawuni niŋ lala ti ti. Ka suhiri na gaŋ Naawuni o paai ti nyɛvili ni alaafee. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o mini o yiŋnim maa nasara shɛli n Duuma Naawuni ni kpuɣi alikauli ti ba maa din yɛn deei dunia zaaha maa Naawuni palinli ka lala nasara maa ka ti be di puuni. N Duuma Naawuni niŋ lala ti ti. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o bi chɛ al'umma maa zimsim ni. O tum adalchi zaa zaa ka ti ti garantii din yɛn gbubi biɛhigu maa dunia ni ni lahira ka ti ku di wahala. Ka Annabi nyɛ ŋun yɛra, Adibu awladakum ala thalaasin, wubisimiya yi iyaali tam yɛla ata zuɣu, hubbu nabiyukum wa hubbu ahli baytihi wa qira'at al-Qur'an. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka o baŋsiri ti garanti shɛli ti ni yɛn gbubi ka tihigi dunia ni lahira ni ti wubsim ti iyaali tam yɛla ata zuɣu, Annabi yurilim zuɣu, Annabi yiŋnim maa ahlul bayt bu yurilim zuɣu ni Qur'aani karimbu. Ata ŋɔ a gbubi li a tihigim ma a ka problem yaha. Di zuɣu o ni daa ŋmaligiri ka chɛri dunia maa ka o kpaŋsi ti ka yɛra, Inni taarikum fiikum sakalain kitaab Allah wa itrati ahla bayti ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Annabi yɛra ni o ŋmaligirimi ka chɛri shɛhira bintimsa dibaayi n-tiri al'umma maa. Kitaab Allah, n Duuma Naawuni litaafi Alkur'aani, wa itirati ahla bayti, ni n zuri'a ban nyɛ n yiŋnim maa. Ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Di ku tooi niŋ ka a gbaai dibaayi ŋɔ, Kur'aani, Ahlil Bayt, Kur'aani, Ahlil Bayt, ka bɔrigi. Di ku tooi niŋ. Problem shɛŋa din beni maa nyɛla ti niŋla fuwaɣili ka bahi salima ka chaŋ ti gbubi sala. Annabi kpaŋsi ti ni ti gbubi Qur'ani ni Ahlul Bayt. Wallahi Ahlul Bayt dolibu hey! Ti miriya ka ti leei ban saɣindi Annabi suhu. Ka n Duuma Naawuni yɛli ti Kur'aani ni, Kul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Annabi Muhammad, yɛlim di al'umma maa, la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. M bi suhiri ya sanyo shɛli faashee bin gaŋ yi yurilim ni dolibu zaŋ ti n Ahlul Bayt maa. Ahlul Bayt dolibu maa nyɛla farilla n zaŋ ti ti. N zaŋsi li ka doli shɛb ra'ayi shɛb sunna shɛli ha dini n dɔɣi lala fitina maa ka al'umma be wahala ka be yirim. Ka a nya ka nir tooi yɛli yirim n dalindi Annabi, daɣiri tuma n dalindi Annabi, ka ni tooi yɛli yirim Annabi talahinima, o ba, o ma. O yaba, o ba kpɛma, ka a ni tooi yɛli li ka dabiɛm bi mala. Din tahili shɛba sunna ka a gbubi maa, o din bi sunna m-bala maa, din ka a gbubi yɛri maa. Amaa ka bi baŋ ka din sabi Laribanchi zaaha nyɛ Musulinsi m mabia Musulimi. Ti pahimiya suɣulo. Ahlul Bayt adra bima fil bayt. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Alhaji Adam Abe Yoma pahin ʒii maa haske ka ti tuɣi karim maa. Salam annabi ka ʒii maa pahi haske. Bismillah Haji Adam. Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. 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 إن تنازعتم فشلتم أو تبايعتم غررتم أو تعاديتم ندمتم يا تلاميذ محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. أنتم نور أنتم للحق راية أنتم نور. Lala n-nyɛli Hajj Adam sallallahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Tafsiri 2021. Ti tafsiri chanimi ni taache. Yuuni ŋɔ tafsiri maa di taache nyɛla bɔhigu din nyɛ Kur'aani zaashee salo maa ni nyɛla dini. Kur'aani zaashee salo maa ni nyɛla dini bɔhigu n-nyɛli. Ka ti suhiri na gaŋ Naawuni Annabi rahma puuni Naawuni chɛ ka Kur'aani mali zaashee suŋ ti ni. Naawuni niŋ lala ti ti. Naawuni niŋ lala ti ti. Mabihi, lala n-nyɛli ti biɛhiga dunia program n-nyɛli ka yirim n-nyɛli. Di zuɣu tummiya alkhairi. Lala zuɣu ka Imam Amirul Muminin Ali ibn Abi Talib alayhi salatul musallin o kpaŋsi ti ka yɛra n baŋsiri ti ni everything you do returns back to you, so only do good. Binshɛɣu kam biɛla n-nyɛli pam n-nyɛli wula n-nyɛli wula n-nyɛli maadaama di nyɛla shɛli di labila a sanna. Lala zuɣu a yɛn niŋ shɛli niŋ zaa viɛlli di ni yɛn labina a sani. Mabihi ka di chɛ ka n teera di daa niŋya biɛhigu ni ka meesin so daa beni Naawuni tooi baŋsim pam zaŋ dalim yili ŋmɛbu. O mali di baŋsim ka chɛn katiŋ pam ka o mini kompini shɛli ban ŋmɛri yiya ka bi tumda yuun gbalim ŋun mi nyɛ Bo Herman ka kpaŋdi o maŋ pam o ŋmɛ yili silimiinsi gba kamina n-ti guhirigu zuɣu yuuni li. Mabihi ka kpamli ti paagi o kurigimsim kpɛna ka o daa sabi gbaŋ ti lala kompini maa kpamba maa ni o bɔrimi ni o ritai domin o lahi ka yaa kaman first maa di zuɣu di simsi ka o vuhi bi tim o pension ka o kuli nyaŋ ti vuhira ka bi yɛli ni oi din bala a ŋmaligi ka chɛ ti ti kompini ŋɔ din tooi kpi to amma ti malila contract shɛli ka di yɛn ŋmɛ yili lala yili maa di yi pa nyini n-ŋmɛli ŋun yɛn ŋmɛli kani. Plan ni binshɛɣu kam mi bela nyin zuɣu ŋɔ ni. Di zuɣu nyin ka ti bɔri ni a niŋ o la, ni a ŋme lala yili maa, ŋmɛm li ka di nyɛ alaasi ŋmɛbu ka a ŋmɛri maa, ŋmɛm li ka yoma ni katiŋ zaa ka bɛ kana ti nya. Amaa material shɛŋa a ni bɔra, neen shɛŋa a ni bɔri ni a zaŋ ŋme lala yili maa zaaha din beni mi. Ka di ni yɛn leegi alaasi tuun shɛli a ni yɛn tum ti ti, ka ti gba yi yuli li. Ka ti paɣiri ka ti zaŋli teeri a yɛla. Di zuɣu a yɛn ŋmɛlimi ŋmɛri maŋli a baŋsim shɛli a ni mali yuun pihi yɔbu shɛli a ti mina ni tum ŋɔ maa zaaha, ka a chɛ ka di yi tuma ŋɔ ni. O yɛli ni, Tɔ! Di pa taali ka o deei ka lee ŋmaligi o suhu ni ka o yɛli ni, Ɔi! Ni o ku waste o time ni a niŋ li n-ŋmɛ ŋmɛri maŋli shɛli ti ba, o ku yɛn ŋmɛli mi anyhow. Wula zuɣu ŋun kuli bɔrimi ni o kuli ka chɛ tuma maa ka o ŋmɛli ŋmɛri shɛli din kuli nyɛla deemiya ka n vuhi mi baŋ irin lala ŋmɛbu maa deemiya ka n vuhi ka o ŋmɛli lala maa tiba ka lee bɔhiri ba ni o naaya bɛ chaŋ ti chɛki nya ka ti o pension ka ŋun kuli. Ka bɛ kana ti yuli ka yɛli, Tɔ! Ti daa yɛla, di simsi ka di galisi gari ŋ-ŋɔ, ka a niŋ li ka di nyɛ jirambisa. Di di simsi ka za, di di simsi ka za, ka o yɛn, Man ni na n-tooi niŋ shɛli zaa ka n niŋ ŋɔ maa, pan shinya ma ka man kuli. Ka bɛ yɛli, Tɔ! Di pa taali. Maa ti mina ni tum tuma paai shɛm ŋɔ, ti mina ka ti kuli zaŋ liɣiri ti a ka a ŋmaligi ŋ-ŋɔ ma di ka jilima. Di zuɣu ti yɛn zalila dabisili maa ka di nyɛla holiday. Ka sokam laɣim ka ti boli salo na ka ti niŋ a paati ka naan zaŋ a a liɣiri ti a ka a kuli. Wei wei di gba viɛla. Ka bi fiksi dabisili m mabihi ka salo muɣi ka di laɣim viɛlɛŋga. Bo n-ti yɛn zaŋ o check maa ti o yaa? Yili shɛli o ni ŋme laasi ŋɔ maa, dini ka bɛ zaŋ na di taɣi di gbana ni di shaafinima, dini ka bɛ zaŋ ti o pension. Ka o yɛli dini ka yi tiri ma yili ŋɔ, ka o ʒiya yuuni li ka lu n-fɛnti. Yi mi din taɣili daa naa sani ka o niŋ shɛm maa. Ka di ʒiya nyɛ o ashe maŋ ka n niŋ zaŋ ba ŋɔ. La ila. Kama binshɛɣu kam bɛni o ka bi yɛli ni o kuli ŋmɛm yili maa viɛlɛŋga ka sokam yoma ni katiŋa ka bi kanna ti yuuni li ka o yuli ni ɔi ŋun ku niŋli bin bɔrili shɛm maa ka gba niŋli zamba niŋbu ka di labi ŋun sani. Nimaani maa di baŋsiri ti mi yi nyɛ ti ni be dunia ŋɔ maa ti mu'amala ni Naawuni di shɛm ŋɔ noo n-nyɛli. A nya ti ni niŋdi shɛli dunia ŋɔ maa ti dini. A yɛn paala kiyama a pension bala ka Naawuni zaŋ ti a. A ni tum shɛli maa oo dini n-nyɛ a pension maa ka so dini. So lala zuɣu a ti tɛhiri a ti teeri din bɔŋɔ ka a gbaagi a maŋ ka chɛ barina niŋbu oo. So na ʒim niŋ barina ka la di ending. O yɛn regret mi. Kpahimiya ban nyɛ criminals maa. Bɛ tumbu barina wula wula ka di na shine ra o ti yɛn end wula n-nyɛli regret. O mi ku end well. Dunia din ŋuna di bi a ka doojibu. Hali bɛ bi nya a zuŋɔ a mi ku zaŋ lala maa n-naagi ni alaafee. Di ku niŋ dawama. Di zuɣu ŋun bo mi n-tumdi barina, di niŋdiya chuucha, di tumdiya barina. Yi bi nya man ni zaŋdi niriba zaa vaari laara all the time n-smiliri mi. Hali niri ŋun jɛma ka ti miiti taba o n baŋ ni m mali nyina ni smile niŋ o domin dini n-simsi a nyɛ bɛ o. So ti kpaŋmiya ti maŋa dunia din pala chandi waɣinli shɛli. Di zuɣu ka Imam Amirul Muminin Ali ibn Abi Talib ka o yɛliya, Ad-dunya sa'atun faj'alha ta'a. Dunia zaaha di kuli nyɛla saha gaŋ kɔŋko n-nyɛli, 1 hour laasabu. Zaŋ ya li doli Naawuni. Di pala la a yɛn vuumi ka shɛba gba zani o di naaya. A ku tooi gbaai bireeki ʒɛya. Di ʒiya mi na ka lahi ʒira kuli na. Naawuni chɛ ka ti chɛbisi ka chɛbisila ni aliheri. Ŋun kam ti yɛn teei ka teerila aliheri. Naawuni niŋ ti zaaha lala m mabihi. Lala n-nyɛli ti na kuli be Suratul Yusuf ni. M mabihi, Suratul Yusuf dini nyɛ suuri shɛli n Duuma Naawuni ni zaŋ n niŋ Annabi Yusufu tarbiya n wubso wubsi maŋli. Wula zuɣu Annabi Yusufu niŋla ikhlaasi n zaŋ o maŋ zaa zaa n ti Naawuni ka Naawuni gba deeg o zaa zaa. O ni niŋ ikhlaasi doli Naawuni maa ka o lee dab gahindili. Dunia di chanimi ni ibtilaa'i, a dundɔŋ ni bɛ dahim ma, samban ni bɛ dahim ma. Matira pun yɛli Imam Ali yɛtɔɣ shɛli ni kaman dunia maa, a mini ŋun kam mi tira di malila yɛtɔɣili tira. In maa lala nir maa o yɛn leela dahimbu zaŋ ti a, bee o yɛn tiichi a mi ka o lee karinzɔŋ zaŋ ti a, bee ka di yɛn nyɛla o yɛn puhi a la tuma. Bee o yɛn ti a la, o yɛn muɣisi a mi, o ni nahim a biɛhigu. Wula n-nyɛ li, wula n-nyɛ li, di yini kam zaa malila maana zaŋ ti a. Zaŋ li leegi karim ka a zoogi. Annabi Yusuf, o binshɛɣu kam ni ŋun nyɛrila Naawuni biɛhigu puuni, lala zuɣu ka o gbubi o maŋ viɛlɛŋga ka tumdila alheri, di zuɣu ka o ti leela min al-muhsinina. O biɛhigu puuni alheri ŋun bo mi ka o labisi so ni barina m mabihi. Yi nyɛli ti chaŋ tooni zuŋɔ karim maa ni, o nyɛ ninsal bilichin pali zaa shɛm. Lala zuɣu zuŋɔ ti yiɣisirimi Haji Adam ka Duuma Naawuni yɛri ti wula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني اذهبوا الليل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. صدق الله العلي العظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا محمد بن عبد الله. الصلاة والسلام عليك يا أمين الله. الصلاة والسلام عليك يا خيرة الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خيرة الله. أشهد أنك رسول الله، وأشهد أنك قد نصحت لأمتك وجاهدت في سبيل ربك وأبدته حتى آتاك اليقين. فجزاك الله يا رسول الله أفضل ما جزى نبيا عن أمته. والصلاة والسلام على ابن أمك علي أمير المؤمنين، وعلى ابنتك فاطمة الزهراء الصديقة الطاهرة البتول سيدة النساء العالمين، وعلى ولديك الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة، وعلى أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي، وهجتك المنتظر المهدي أجل الله تعالى فرجا وسهل الله تعالى مخرجا وجعلنا الله من أنصارهم وأعوانهم. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. للن يلي حاج آدم كريا يا بني يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله. للن يلي النبي يوسف ببهما بندا لبي انت تعصب بابا دن جنزاها زندلم دن ديجي عن بنيامن شام دن نابشي كارتلا شتلا نبلا لما دومين دن دا تهبا ما نونا كل فكري نكم سنزلي وهلما بكبي ين يبندرغو شل كل فهلا مصر ما يها so biyan labla nimani yaha dinin pahari bi chandi din pahari ata so ka bu baba ko yɛri ban niŋ ba nasiha domin Naawuni baŋ so ban ni bi mi shɛli ka o mi ni kaman o bihi maa Annabi Yusufu ni Binyamini bi be bi nyɛviya ni ka o mi mali shukuri kaman bi be yoma o mi ni nyɛ ba so bi yɛn chaŋ ŋɔ maa ka o niŋdi ba nasiha din simsi ni bi chaŋ ti vihiri n bɔhiri bi yɛla shɛm bin bahi nyɛ ba din yɛla milo gari kam ni kam ma bihi ka o piligi ka yɛla ya baniya zahabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi n dapaliba to chamiya ka lee ninvuɣu shɛba ban yɛn vihira n bɔhira ka gilindi bɔhira ka vihira ni nya Annabi Yusufu ni o bi o tizɔbil Bunyamini ka di nyɛla Yusufu kpɛŋŋo fatahassasu tahassasu ti malila tahassasu haa maa a to bia gbunni ka di nyɛla tajassasu a kuli yɛn tola bia ka di taɣali tahassasu ka naan ke tajassasu di tiritila yɛltɔɣa yin di zaa nyɛla vihibu amma fariki maa nyɛla tahassasu alheri vihibu amma tajassasu sharri dini n bala a yɛn vihimi n nyɛ barina ka ti lahabali di zuɣu ka bi booni silimiinsili ni ti booni shɛba CID nim maa laribanchi ni ka di booni ba jawasis bee jasus a nyɛ yo. Domin o yɛn taɣami ni o nya barina maa shee ka ŋun vuhiri ni o nya. To amma tahassasu ŋun vuhirimi ni o nya aliheri maa. So difference maa n bala maa. So o yɛliba mi ni bi chaŋ ti vihi vihiri shɛli din nyɛ aliheri ni bi ʒi lahabali suŋ so daa bi nya Annabi Yusufu ni o tizɔbila Bunyamin. Ka naan ti yɛliba ni wala tayasu min rauhillah. Ka miriya ka yi ŋmaai tamaha ni n Duuma Naawuni nambo zobo kam ni paaga. Mali tamaha suŋ ni kaman Naawuni rahama din ni tooi sheena a zuɣu ni. Man yɛliya, har di niŋla kunduŋ noli ni ka a na be, chɛ ka a suhu doya, naa maa miri a garo. O ni tooi niŋ kam, ka o ku tooi vala. Ka yɛli ti wula? Innahu la yay'asu min rawhillahi illa al-qawmul kafirun. Lala n-nyɛli, ni yɛriya ŋɔ nasiha ka o niŋdi ba maa o. Miriya ka yi yihi tamaha ka chɛ n-duma Naawuni nambo zobo, domin wula, hakikatan, la yay'asu min rawhillahi illa al-qawmul kafirun. Niriba ŋmaari ka chɛri n-duma Naawuni tamaha, faashee ban nyɛ chɛfirinima. Nir ŋun nyɛ chɛfira, o ŋmaarimi o binshɛɣu kam, o nyɛrimi kaman ayi ti naam maa, shɛli lahi kani, niŋbu ku tooi lahi niŋ. Din paai paari shɛli, ŋun lahi yɛn tooi niŋ shɛli. Ayi, n Duuma Naawuni Kudiratu Jabbaaru maa, o yɛla shee o ko, o yɛla shee o ko. Mari zuɣu ka o yɛri, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. N mina n yɛn tum shɛli shee ti niŋ ni nimɔhi ka di naan, amaa ŋun Duuma Naawuni o na bi yɛn yɛli lala bini maa, di tɛha yi kana bini maa maŋmaŋ yɛn niŋmi. To di zuɣu di bi simsi ka nyɛ mu'min ka a ŋmaari tamaha ni Naawuni rahama har wula n-yi paaga. Di simsi ka a mali hope a ni bahi yiɣisi ka yɛli ti wula. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا ضر. Din niŋ ka ka o niŋ ba nasiha na ka bɛ yiɣisi n-chaŋ ti paagi Misira ma bɛ pa paaya. Falamma dahalu alayhi, di saha bɛ ni chaŋ ti kpe na Misira naa maa sani, ma di saha maa zaa ban na bi mi ŋun lee bala. So bɛ paaya ka kpe o sani na. Kaalu, di saha ka bɛ lee ban yɛra, ya ayyuhal aziz, ya ka bɛ bolo naa ka bɛ niŋ sallama maa, naa, tɔ, masana wa ahlana dur, din paati m-bɔŋɔ, yani wahala, kum, fitina, bala'i ni fakari, di piliti ka piliti iyaali. Waji'ina bi وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا. To, waji'ina bi bida'atin muzjatin, ti mi ni kana ŋɔ arziki shɛli din be ti nuu ni di nyɛla biɛla din ku tooi da binshɛɣu, bi maana ti ka shɛli, dama ti ni gbubi shɛli maa di ku tooi da shɛli, din ka ti ni ʒin kana. Fa'awfi lana al-kayl, lala zuɣu zahim bindirigu ti ti, ka niŋ wula, wa tasaddaka alayna, ka di nyɛla saraka a yɛn niŋ ti ti, dama di pa saraka a niŋ ti, wula ka di ni yɛn niŋ? Wuhi ma din yɛn niŋ shɛm, dama di darimi, ti mi ni gbubi shɛli maa ka shɛli n-nyɛli, ka ti mi ni bɔri shɛli maa di galisiya. Ka din bɔŋɔ, di yi pa a yɛn zo ti la nambɔɣu niŋbu beni, o yɛn mali ti sara ni bindira maa, n yaa bindirigu ti ti Naawuni zuɣu, sara ka a yɛn ti ti maa. Ka yɛli wula? Inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin. A nya a zahim bindira maa ti ti, ti ku tooi yo. Amaa inna Allaha hakikatan, a nya nagaŋ Naawuni yajzi al-mutasaddiqin, ban niŋdi sara Naawuni tiri ba la sanyo viɛlli. A nya waazu ka bɛ gba niŋ o shɛm maa. Hɛn, a nya nyama tinim ban maa ti ku tooi yo a, amaa Naawuni ŋuna yajzi mutasaddiqina, ban niŋ sara, ŋun kam niŋ sara Naawuni mi o sanyɔra, di zuɣu niŋ lala maa ti ti. Ka yɛli wula? Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yi nya ma ban ni yɛli shɛli m-bɔŋɔ maa, ka wula ka di yiɣi chaŋ ti lahi yɛrila ka o bɔhiri ba bɛ ni tum barina shɛli zaŋ dalim Anabi Yusufu shɛli n-niŋ ka di lee bi yɛli li kpe ka riwaayanim ti ti di fasara. Din niŋ shɛm, Anabi Yakubu ni daa yɛn chɛ ka bɛ chaŋ maa, o daa niŋdi ba la nasiha ka yɛri ba yɛtɔɣa ka tom sab gbaŋ n-ti ba. Domin lala Misira naa maa daa kɔŋ o maŋ pam, o daa zo ba nambɔɣu ka ti ba bindirigu ka lahi ti ba bindirigu ka labisi bɛ liɣiri ti ba. So ka o mi nyɛla bilichini ka o sabi gbaŋ ka paɣir o m-puhir o ka niŋ o Naawuni deem suhigu ni o ni tum yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa o paɣiya. Amaa din tooi niŋ di simsi ka n chɛ ka a baŋ din beni. Mani n-nyɛ zaɣila, ka o bol o yuli. O mi mani n-nyɛ Annabi Yakubu, Annabi n-nyɛ ma. M ba mi gba nyɛla Annabi, Annabi Ishaku. Ka n yab doo mi gba nyɛla Annabi, Annabi Ibrahim. Ti dundɔŋ maa zaaha nyɛla annabisili ni bilichinnim nyɛ ti. Ka n suhura, wahala paai ti, bindirigu kani, iyaali maa mi galisiya. Naawuni ni ti a sanyo viɛlli ni a ni niŋ ti shɛli maa, ti paɣiya. Ka n zaŋdi lala furisa ŋɔ suhura. Din pahi ma muɣisigu n biɛhigu puuni, n kɔŋla n bihi ayi ban nyɛ n binshɛɣu kam n nyɛvili maa golila bana, ka n be di saɣiŋgu ni, ka n suhira yino maa yuli Yusufu, ka yino maa mi yuli Bunyamin. Dini n-nyɛ n muɣisigu, ka m mi ni Bunyamin ŋɔ mi bela a sani. N wuhi ti nyɛbili ni nyɛ shɛli, ka m bɔri ni a baŋ ni kaman lala daɣiri tuma ku tooi yi n dapali maa sani, ka a zo Naawuni ka larig o ti ma. Bɛ ni zaŋ gbaŋ maa ti o m mabihi bayan bɛ ni yɛli ban din muɣisi ban ka gbaŋ ŋɔ n-na muɣisi ba na, dama bɛ bi mi bɔ m-be gbaŋ maa ni. Ban ni mi shɛli nyɛla kum maa m-mali ba, dini ka ban na yɛl o, ka naan zaŋ gbaŋ maa ti o, o ni deei gbaŋ maa, ka di nyɛla di yila Annabi Yakubu sani, o kiisi li mi, o mɔɣisi li mi, ka naan zaŋ li n-ʒe o, n-zaŋ li m-pa o nimbihi ayi ŋɔ ni. O ni niŋ lala maa, o di gbunni nyɛla a ti nya ka nir zaŋ bini niŋ lala maa, o yɛlimi ni lala bini maa man nimbihi m-bala maa. Di zaashee nyɛla n nimbihi ŋɔ zaashee. O ni yooi gbaŋ maa ka karindi ni di pun tɔɣisi yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa, ka o to kumsim ka nintam ka di dii zɔra baribaribaribari m-mahigi o liiga zaa. Ka di niŋ ba lahaʒiba ka bɛ yuuni taba, bɛ yuli Anabi Yusufu ma bi baŋ ŋuni m-bala, bɛ yuli naa ŋɔ ka yuli bɛ maŋa ka yi puli ka o mi ti ba ka ti niŋdi shɛm maa, o mi o mi. Ka wula hali a'a lahaʒiba nyɛma o ni ti n ku hari ti paai shɛm ka yɛn pabigi zaaha oi lahaʒiba o niŋla lala maa n ti ŋmaligi yuliba kurum o ni yuliba maa ka o nya kaman bi yɛla ni o la lahaʒiba di saha ka o lahi leegi ŋun smile. O ni smile shɛm maa ka o nyina yina ka bɛ nya li ka di niŋ ba zirr ka bɛ teeri ni kaman ah nyina ŋɔ din do shɛm ŋɔ maa lala ka ti zɔbil Yusufu la o nyina ŋɔ ni o nya li ka wula lee kuli bala ka bɛ yuuni taba ka zuri nyaaŋa ka o kuli fo n-yuuni ba. Di saha ma pumpɔŋɔ alaama niŋya ka bɛ be zilisigu puuni. Ŋun tooni ka ti ʒiɛya ŋ-ŋɔ, ni o ni kuhi ti ba gbaŋ ka o nya ka kuhi shɛm ŋ-ŋɔ, di ti nyɛla Yusufu maa m-bɔŋɔ bee? Ai, di ku tooi nyɛ ŋuna, ma ŋun kpiya ka di waɣa. Di o kpiya, di zuɣu di ku tooi nyɛ Yusufu. To lala maa ni niŋ maa din chɛ ka o fo baalim ka naan piligi ka yɛli wula afa Adam. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. Di saha ka o yuli ba kurum ka yɛli yinima, Hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi iz antum jahilun. Din bɔŋɔ, ka daa yi baŋdi ka teeri yin tum Yusufu shɛli ni o tizɔbila. A mi yi teeri li ka di niŋ ba zirr, domin di nyɛla ashili shɛli so bi mi li. Bɛ mi bi yɛli so daga bana shee na gaŋ Naawuni. Ka ŋun lee bɔŋɔ ti bɔhiri ti Yusufu ti ni daa niŋ Yusufu shɛm la? Kɔi! So ka bɛ niŋ ba zirr ka bɛ birim, ka dabiɛm gbaai ba, ka o naai aaya maa ka yɛli, Iz antum jahilun. Saha shɛli ka yi nyɛla jahilinima, yi daa bi mi. A nya nambo zobo bɛ o? O mi ni kaman ŋun ni pa ʒi shɛli polo ŋɔ, yaa zaashee ka o ʒɛya maa o. Binshɛɣu kam bela o yiko bela o nuu ni, ka bɛ mi ka bɛ nyɛ zaɣ falima ka ʒiya. So ka o je ni o wurim ba zaa zaa. O ni yɛli ba lala maa, dabiɛm gbaai ba ka bɛ baŋ ni kaman kai yɛla doo ŋɔ ni tooi nyɛla Yusufu maa m-bala. So din niŋ ba ka dabiɛm gbaai ba maa, o je ni o kabisi ba zaa. Di saha ka o yɛli ni saha shɛli yi nyɛ jahilinim maa, a nya o baligi yɛla maa kaman o mi ni bɛ daa niŋ lala, amaa jahilchi puuni, domin ʒilinsi ni n-chɛ ka yi niŋ lala maa. Ka bɛ yɛli wula? Di saha yaa, din niŋ lala ŋɔ maa, ka bɛ maŋmaŋ kul nya kaman Awuya, ka bɛ zaa di yɛli yim, A innaka la anta Yusuf? Din bɔŋɔ, nyini nyɛ Yusuf maa yaɔ? Ka o yɛli wula? Ii, mani nyɛ Yusuf maa, o ni bɔŋɔ mi n tɔzɔbili maa m-bala maa Bunyaminu. Ka yɛli wula? Yi nyaya bɛ o, wai yi nyaya, n Duuma Naawuni o tibigi ti. N Duuma Naawuni tibigi ti, bɛ maana ŋun mini o tizɔrim Naawuni tibigi ba, dama o tooi nam, nyama o tooi nyɛvili, ka tooi nam, ka tooi iko, n-tooi ariziki, ka tooi bindirigu, ka dunia zaaha bela o nuu ni ka bɛ dira. Di zuɣu Naawuni o tibigi ba, ka yɛli wula? Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudi'u ajra al-muhsinin. Hakikatan yi nya yɛla yi dunia ʒii puuni ka di simsi ka nir kam mi li. Man yattaqi, nir kam ŋun zo Naawuni, wa yasbir ka gbubi suɣulu. A nya yɛla ayi maa, a gbubi Naawuni ti zo ka gbubi suɣulu, fa inna Allaha la yudi'u ajra al-muhsinina, hakikatan nagaŋ Naawuni ninvuɣ maŋ kam zaaha o tuma bi bahiri yoli. Sanyoo shɛli yɛn benimi Naawuni ni ti a sanyoo. Dunia ʒii ni mali daantalisi shɛŋa din mali yaa m-bala maa, ŋun ti zo ni suɣulu. A zɔri Naawuni kɔŋko na ku tooi niŋ shee ka a pahi suɣulu domin Naawuni ni test a. Ŋun dahim ma, a mi a ni yɛri ni a zɔri Naawuni maa yɛlimaali n-nyɛ li. Dahimbu maa yi shee na, wula ka a yɛn niŋ? Ŋun dahim ma, yi bi nya Anabi Yusufu? O ni yɛli ni o zɔri Naawuni, o zɔri Naawuni, ka Naawuni dahim o ni paɣa dahimbu din nyɛ zaɣ yɛriga, ka o zaŋ suɣilo. Ŋun kam ti kpɛri Naawuni taali, o kɔŋla suɣilo. Nir kam ŋun zura, suɣilo ka o ka ka zuri maa, o naan ku zu. Lala n-lahi nyɛla ŋun chaŋ ti niŋ zina zaaha, o kɔŋla suɣilo. Ŋun ŋma ʒiri, suɣilo ka o ka. Amaa yulimiya yɛla maa zaaha, a zaŋ suɣilo, a nya ka a nyaŋ yɛla maa. So zomiya Naawuni ka gbubi suɣilo ni dunia biɛhigu. Naawuni mali sanyoo viɛlli ni o tin ya, ka yɛli ti, ka wula ka bɛ mi yɛli? Di saha din yɛli ti paai lala ka bɛ lee ban yɛra, Tallahi ti po Naawuni pɔri n-kpa kanna maa, ti po Naawuni, lakad aasaraka Allahu alayna. Hakikatan Duuma Naawuni o tibga ti zuɣu ni. Naawuni o shiri ti a pini n-tibga ti zuɣu ni. Kai! Di dola polo, Naawuni o tibga, ka yɛli wula? Ka ti mi yɛlimaali ti daa nyɛla ban niŋ di gaŋgaŋ, di gaŋgaŋ, khati'ina, di gaŋgaŋnima, ka bɛ mi ka tum zaɣ biɛɣu. A nya ti mali khati'un ka mali mukhti'un laribanchi kalimanim maa. A ti nya khati'un, mukhti'un. Bɛ zaa tumla gala, bɛ zaa tumla barina, amma difference maa nyɛla a nya khati'un di gaŋ gaŋ ka o niŋ, o kuli mi ka niŋ, amma mukhti'un wa bi mi ka niŋ. Yi nya difference maa? Amma tuma tuun yini maa zaa ka bɛ zaa tum. Ba ŋun bɔŋɔ bi mi ka niŋ, ŋun bɔŋɔ ŋuna o kuli mimi ka niŋli, di gaŋ gaŋ la n-bala maa. Ŋun bɔŋɔ o bi mimi amma ka tum lala maa, ŋun bɔŋɔ ŋun kuli mimi kiriŋ ka niŋ. Kama a yɛn ŋmaligi ka bi ka da ka niŋ a yɛn ŋmaligi ni yaa ka a nuu ka a daa so ka o lu kɔbiligi ni, ma ka di gaŋ gaŋ bala, amma a da nyini n daago niŋ kɔbiliga, ka ŋun yɛn kana ti gbaago ni yaa n kuli daago niŋ di o gba daago mi niŋ kɔbiliga, yi zaa daago mi niŋ kɔbiliga, amma difference bɛni. Yino ŋɔ ka di gaŋ gaŋ ka o niŋ, o bi mimi, yino ŋɔ ŋun ŋuna o mimi ka niŋ, so difference maa n bala. Na'am, di saha ka bi bɔri ni bi ni o baŋ ni kaman bi niŋ maa, bi daa niŋla di gaŋ gaŋ, itiraafi ka bi niŋ o tooni kaman Naawuni o tibiga ti zuɣu ni, o taa binshɛɣu kam Naawuni o tibiga. Amma din bɛni nyɛla tinim ni daa tum shɛli maa, ti daa tum di gaŋ gaŋ, domin di pala bi daa bi mimi, bi daa mimi ka niŋ di gaŋ gaŋ ka bi daa tum maa, ka yɛli wula. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم. Di saha ka o nya kaman bɛ be biɛhigu shɛli ŋɔ maa, bɛ bi lahi mi bɛ ni gbaari shɛm. So di simsi ka a mali a dim yaa, ka o niŋ a barina kam zaaha, ka Naawuni ti tibigi o zuɣu, ka a ti nya nasara o zuɣu zaa zaa. Anabi Yusufu n baŋsira wula simsi ni a niŋ a ni yɛn niŋ shɛm ka o yɛli ti ŋɔ ni qaala la tasriba alaykum al-yawm, o yi nya zuŋɔ chɛla ka yi suhu doya, barina shɛli bee taali shɛli ka yi zuɣu ni, di naam maa chɛla li nimaani, yi ka taali yaha, di bi lahi yɛn muɣisigu lahi ka yi zuɣu ni, domin ŋun pun ka barina bɛ mi ni niŋ shɛm maa pumpɔŋɔ, ŋuni n kpalim, ŋuni n su iko ni o kɔrigi ba, o ni yɛn niŋ ba shɛm zaa ŋuni n su. So ka o pa nya kaman bɛ niŋ hanzɔb doo mini bɛ yɛn Naawuni o tibiga ti zuɣu, ka di ko ti ni niŋ shɛm maa mi ka di nyɛla di gaŋgaŋ ka ti daa tum lala barina maa. Itiraafi m-bala maa, bɛ niŋla hanzɔb kaman bɛ niŋ guilty, bɛ tum taali. A ni yɛn labisi ba shɛm yɛn Yawɛ di saɣiya. Yi nya din niŋ maa, zuŋɔ kul mali wala yi ka taali, so mi bi yɛn bɔhiya taali shɛli. Ka di ko yaghfirullahu lakum, n duma Naawuni gba yɛn chɛmi paŋya. O n suhu Naawuni, maadama man chaŋ paŋya, Naawuni gba ni chaŋ paŋya. Yi nya nimaani wula zuɣu? N mi ni yɛliya maa Naawuni deem maa domin ŋun Naawuni maa o nyɛla Arhamur Rahimina, ban kam zɔri nambɔɣu Naawuni mi n-zɔri nambɔɣu gari bɛ zaa. To di zuɣu maadama o nyɛla lala maa o n chaŋ paŋya ka yɛli wula. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. To din bɛni nyɛla pumpɔŋɔ zabili kani yɛtɔɣa muɣisigu kani yaha ti zaaha pumpɔŋɔ ti pa nya ni'ima zaa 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 zaa. Din bɛni nyɛla n bela suhupiɛlli ni domin din niŋ maa ka bɛ zaa yiɣisi n damdi tiŋa ka niŋdi Naawuni deem suhigu ka niŋda wula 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 wula. Ŋun ayi mani yɛn niŋ ya Naawuni deem suhigu kpuɣimiya lala karim ŋɔ. Mani yɛn niŋdi ya Naawuni deem suhigu ka bɛ ayi ti ni yɛn niŋ a Naawuni deem suhigu ka anfaani bo ka ti ni lee niŋ a banda ti ni niŋ a barina shɛli ŋɔ maa. Ka o yɛli wa yoo yɛla a bi yuuni li ni nimbili yini, a yuli kpe ka a yuli yaɣili yini maa. Yi nya yi kandina Misira ŋɔ di tibigi ma mi. Yi kandina Misira tibigi la mani. Misira zaaha di mini ni nyɛ naa maa bi yuuni ma mi ni dabili nti lee naa. Ka kuli mi ni ma ni nyɛ naa. Amma ka bi yuuni ni kaman Naawuni iko yaa, wei dabili m daa bala o ka ti lee naa. Amma yi nya yi kandi maa na, tiŋgbani maa zaa deemi ka wei, oi, ashee ka dabili m bala. Wei nyimi o asili. O ba nyɛ Annabi Yakubu, ka o yab nyɛ Annabi Isahaku, ka o yab maa mi, o ba maa mi yab gba nyɛ Annabi Ibrahimu. So bambɔŋɔ maa bilchinnim, dunia bilchinnim zaa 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 m-bala maa. Ashe lala nira m-bala maa. Wei wula n-niŋ ka bɛ baŋ lala yi kandi ŋɔ maa? Di zuɣu Naawuni zaŋ ya mi n-tibigi ma yaha. So yi ni kana ŋɔ, yi tibigi ma m-maa, ka bɛ mi yuuni o tibigi ba. So dunia lala ka di chana. Always ka a yuuni left and right. N teeri ti ni daa be karim Iran, ka ti daa be falsafa philosophy lessons ni, ka ti daa alifa daa bɔhi ti bɔhigu ni kaman di yi niŋ ka a nya barimaaŋa ka o ʒiya ka a zaŋ liɣiri na ti to a mini o ŋun lee tooi kpe, ka ti yɛli, Ai, di ŋɔ bɔhigu ŋɔ di pa yaa ka a yɛn gali ti ma di dola polo ti ni n-to bo ka ŋun ti ma, o ʒimi ka n to. Ka ka ti yɛli ni m mini o ŋun lee tooi kpe, ti ni n-kuli ma ma ni n-to. Ka o bɔhi ti yino kam zaaha di mini ti galisim maa, o ni bɔhi ka a yɛli o ni bɔhi, o bi saɣi m-po shee ti zaaha ni tɔɣisi ti naagi. Ka o yɛli, Ma di simsi ni yi gba baŋ ni kaman man gba mi ni nyini n-zaŋ ti a ma ka m bɔhi lala, so yɛtɔɣa bela di ni. Ka o naan yɛli ti yaa, A bɔri ni a baŋ di fasara viɛliyɛŋgi kaman o shiri taɣi shɛli. Imagine a ni zaŋ liɣiri maa tiri o maa ka o yɛli, Bumbo, a zaŋ a liɣiri kpɛma n-je, wula ka di di yɛn be a suhu ni? A yɛn yɛlimi, Oi, bo balaa'i m-bɔŋɔ, wula yibu ka n yina zuŋɔ shɛm maa? Ka a yina ti tiri barimaŋgilli ka o yɛli ni o je a liɣiri ni a chɛma. Maa m-baŋ ni kaman oi, a bi yina ka di viɛla. Bɛ wula? Ka o ni deei maa bo n-niŋ a ni? A nya ka a suhu maai. Ma ka ŋuni yɛli zaɣila zaŋ ma zani ma tim ma, eh-eh, o ʒimi ka a to. So it means that a ni nya o maa, shɛli n-kpe a ni. Din kpe a ni maa, a di bi ti, a naan ku niŋ free. Di yɛn muɣisiri a mi. A ni ti n-naai maa ka a niŋ free. So o ti a shɛli ka a ti o shɛli. So lala zuɣu Imam Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salatul musallin di daa niŋ ka o ti barimaangi liɣiri bee o to bini o di chɛ o nuu naagi a nya ka o niŋ o sallama ka deeli n mɔɣisili ka naan labisi niŋ o nuu ni ka di bɔhiri o ka o yɛli ni kaman daadam simsi ni a baŋ nyin bilichim zaa a ti zaŋ sara bee bini ti niri ka di kpe o nuu ni pɔi ka di sheegi o nuu ni, di yɛn sheela Naawuni nuu ni pɔi ka naan sheegi o nuu ni. So ka o kiisiri li ka di zaani kaman o nya chance n kiisi n Duuma Naawuni nuu. Yɛtɔɣa kpambi yɛtɔɣa m-bala o. So di zuɣu di nyɛla daa'iman har ŋun niŋ a chuucha Naawuni yi ti tibga o zuɣu zomo nambɔɣu. A Naawuni deem suugu m-bala zaŋ ti Naawuni ka a zo o nambɔɣu. Yi gbaaya. So din ɛndiri ka o yɛli aya maa ni izhabu bi kamisi haza fa alkuhu ala wajhi abi yati basira. O yɛli ba mi ya ni tɔ pumpɔŋɔ ma o mali lahabali kaman o ba maa pa o nina faami o pa zɔmmi. So ka o zaŋ o daliya n-zaŋ gbubi li, n-zaŋ ti ni di zaŋ chaŋ nti zaŋ wɔbisi o baaba ninni, o nina yɛn neemi. Banda dina, wa atuni bi ahlikum ajma'in, ka yi zaŋ yi iyaali maa zaa, dundɔŋ maa zaa, family maa zaa, yoma ni katiŋa ka yi vaai bɛ zaaha n-kuna n sanna. Kai! Din beni nyɛla ŋun ka o daa zaŋ liiga maa gbubi li maa nya aaya ŋɔ bi boli di lan yuli. Amaa ma o tiya ŋun ka o ti, nimaani ka a yɛn baŋ Naawuni daba bi ne. O ni yɛn ti liiga maa, o yɛli ba mi, A mi yi teera yi ni daa tum tuun shɛli yi ni daa tum maa, o bi booni di yuli. Yi puuni so n-daa zaŋ n-yihi n liiga, ka daa zaŋ li ka niŋ ʒim niŋ di ni ka gbubi li. Ŋun daa gbubi li zaŋ chaŋ ti niŋ n-zaŋ wuhi m ba maa, ŋuni yɛn deei lala liiga ŋɔ gbubi chaŋ ti wuhi m ba yaha. Din yɛn yihi muɣisigu maa di lan hankali ni. Di nyɛla doro zaŋ ti di lana, o ʒiya di o yirigirimi domin ʒiri ka o ŋma. Ka bɛ ŋma biŋkɔbigu zuɣu ka zaŋ ʒim maa n-viɛl viɛl li, ka ŋun gbubi li. Ka leegi ŋuni n zaŋ li ti ba ma ŋɔ. Da'iman ba maa yi ʒɛya o nyɛrila ŋun ni zaŋ liiga maa ti o ka di nyɛ muɣisigu nyɛ fitina zaŋ ti ba maa ka nyɛ fitina zaŋ ti bia ŋɔ. Ka o yɛli ni ka so n yɛn zaŋ li ti. Di lan yuli mi daa nyɛla Yahuza. Ka o yɛli ni nyin ka n zaŋ li tira, nyin yɛn zaŋ li ti ti baaba maa. Ka o deei li n zaŋ li ti ti ba maa. So nimaani o ni zaŋ ti ka nimbihi maa labina maa ka o nya ŋun lee tooi li maa. Ŋun daa tooi ka di leegi fitina tooi ka o zaŋ maa, ŋun lahi tooi liiga maa yaha ka nimbihi maa labina. A nya bɛ o yurili m-bala ka o tibi o gba ka lala maa yi ka che o. So di baŋsiri ti mi dunia tummiya alheri. Kaman Imam Ali ni yɛli shɛli, ni a kpaŋ a maŋ ŋmani fulaawa. Nu shɛli din wurindi li, din kuri li, din saɣindi li, m-burisiri li maa, o tiri li la kamshi. A gba leemi kaman fulaawa ka a leei ŋun tiri hal a dima gba zobo na m-bɔh o. Naawuni dolisim ba ka bɛ baŋ yɛlimaali. Mabihi, saha maa chaŋya. Ti ni kuli be Suuratul Yusufu puuni. Aaya shɛli ti yɛn zaŋ li yihi lala bini maa nyɛla aaya ayoogi Suuratul Yusuf, aaya din nyɛ pihiyobu ni awɔi, 69. Walamma dahalu ala Yusufa awa ilayhi awa ilayhi akhahu qala inni ana akhuka fala tabta'is bima kanu ya'malun. Lala aaya maa nyɛ yɛtɔɣa maa. Aaya ŋɔ baŋsi ti la Annabi Yusufu o mini o mabia Binyamini bɛ ni daa ti nya taba. Shɛli ku tooi niŋ ba yee, di ka dabiɛm mi. Ashee kpe ŋɔ di baŋsiri a mi a nya lala aaya ŋɔ. Di tooi zaŋ li kuri bukaata di yi ti nyɛla yaa a kpɛla shɛli polo din nyɛ dabiɛm polo, dabiɛm shee. Ka a tɛhiri ni kpe din ŋuna zaa biɛɣu ni paaga. A ni yɛn niŋ shɛli nyɛla a yɛn karinla aaya ŋɔ yim m mabia. Amaa di simsimi ka a kpaŋ a maŋa asibiri kam zaa lala aaya ŋɔ ka a karinli buyopɔin ka di saliga. Di yi ti niŋ a nyɛvili puuni ka a ti kana ti be dɛnja puuni, yaɣili shɛli bee shɛli polo dabiɛm ni beni ka a karinli yim. Nimaani Naawuni yɛn chemi ka a mabia gba kana nimaani. O ni gul a ka dolis a ka a yi ni alaafee. A tooi karindi ni yɛli ni kaman asibiri kam ka a karindi li, di yi ti ʒina, a ti karin a ti be dɛnja ni ka karin li yim, a yɛn nya o la fiilifiili, di mi ku mali a dabiɛm. Din pahiri maa nyɛla aaya shɛli din nyɛ 68, Walamma dahaluu min haysu amarahum abuhum ma kana yagni anhum min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba. Lala aaya ŋɔ di yi ti beni, mabia ka a paɣa ti yɛla yaa ni bɛ zaŋ o ni neei ŋɔ ka o tiri a lahabali suŋ ni o pa piikila o pa o mali pua. Ma suhupiɛlli lahabali m-bɔŋɔ. To a kpaŋla a maŋ n-chaŋ ti nya tampiɛlli ka ka di ka a chihi li ka di wɔɣi kaman bɛlɛt ni be shɛm maa, bɛlɛt. Ka a sab aaya ŋɔ di zuɣu ka zaŋ li lo o shee ni. Di kul yɛn benimi hal ka o ti dɔɣi. Di ku tooi niŋ ka o bi dɔɣi baŋda. O ni yɛn dɔɣi, o yɛn dɔɣila baŋda, Naawuni mi n-yɛn baŋ so. Ya Allah bi haki Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri al-mustawda'a fiha an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ramadan, Ramadan, Ramadan.